RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 3, a neu 1 pan 6. Kikhopna inn sungah Jesu khatvei lut kik a, tua munah khut langkhat zaw mi khat a om hi. Sabbath ni-in amah in natna a damsak kha ding hiam ci-in amaute in Jesu a mawhmat nop manun a encik uh hi. Jesu in a khut zawpa kiangah, "A mai-ah hong pai in," a ci hi. Tua ciangin Jesu in, "Sabbath ni-in phatna bawl ding le siatna bawl ding, nuntakna khatpeuh hot ding le thah ding, koi pen thukham tawh kituak zaw ahi hiam?" ci-in amaute kiangah a dot ciangin mihonpite pau loin a om uh hi. Jesu in hehna tawh amaute a en kawikawi hi. Amaute lungkhauhna hangin dah a, tua mipa kiangah, "Na khut zan in," a ci hi. Amah in a khut zan a, a dam kik hi. Farisee-te paikhia uh a, Jesu a thah theih nadingun Herod nungzuite tawh a vaihawm pah uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Thuciam Lui Lai Siangtho sungah Judah minamte cihna sa, Israel minam thak cihna tawh teltakin hong gen hi lo hia? Keima ukna sabuai kim a, note tawh an ne tui dawn in, Israel nam 12te tung tokhom tung thu na khen ding hi. Nungzui 12te pan kizom, tuisawpna ngahsa, Catholic pawlpi Tuni-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it Jesu ute naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho in ah Marku a lian 3 a neu 1 panin ah 6na ciang hi a, hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah khut langkhat zaw mipa khat a damsakna thu i mu hi. Hih Topa Jesu i damsakna thu i et tak ciangin amah in ah hih khut langkhat zawpa a damsak ni pen Sabbath ni hi citciat hi. Tua bek tham loin hih kikhopna inn sungah a tu thukham hilhsiate, Pharisee-te tampi tak zong om uh a, amaute mai-ah damna a na pia citciat hi. Tua ahih manin ah hih thukham hilhsiate le Pharisee-te in ah bang hangin ah Sabbath ni-in ah damna pia na hiam ci-in ah dong uh hi. Judah thukham sungah i et tak ciangin Sabbath ni in ah sihna ding zah donga natna ahi kei nak leh damna piak ding pen na phal lo hi. A taktakin ci lehang Sabbath ni pen a siangtho ni hi-in ah Lai Siangtho Lui sungah zong Sabbath ni na siangthosak un, Sabbath ni na tang un cih thukham om mah ahi hi. Ahi zongin Pharisee-te, thukham hilhsiate in ah Sabbath ni pen amau i deih bangin ah deihkaih in ah Sabbath ni a siangthosak gamtatnate, Sabbath ni a siangthosak nasepnate sep ding sangin Sabbath ni-in ah sep loh ding, bawl loh ding ci-in ah thukham tuamtuamte na behlap uh hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah hih khut langkhat zawpa a damsak ma-in ah hih thukham hilhsiate bangci bangin ah na dong hiam cih leh, Sabbath ni-in ah phatna bawl ding le siatna bawl ding, nuntakna khat tawh hot ding le thah ding koi pen in ah thukham tawh kituak zaw hiam ci-in ah na dong hi. Thukham i cih pen zuih ding hi mah hi. Ahi zongin tua thukham i zuihna tawh tua thukham i phattuamna i ngah ding thupi hi. Thukham a zui bek hi lo-in ah tua thukham i deihna zong i theih ding kisam hi. Thukham khat peuhpeuh a kibawl tak ciangin tua thukham in ah mihingte a gakcip ding, mihingte a hencip ding hi lo zaw in ah tua thukham hangin ah mihingte in ah suakta takin na a sep theih nading, mihingte in ah amau i tupna mun, amau i geelna mun suakta takin a pai theih nading, a tun theih nading in ah thukham, thukhunte a kibawl ahi hi. Lai Siangtho sungah zong thukham i cihte in ah Pasian tawh i kinai semsem theih nading, Pasian tawh i kigawm theih nading in ah thukhamte a kibawl ahi hi. Sabbath ni na siangthosak un a cih tak ciangin tua Sabbath ni in ah eite in ah Pasian tawh kigawmin Pasian tungah lungdam ko-in Pasian tawh i kinai zawk semsem theih nading in ah na i sep ding a deihna ahi hi. Tua ahih manin ah hih thukham i zuihna hangin Pasian tawh kinai zaw loin Pasian tawh i kigamlat zawk ding pen lauhuai mahmah hi. Thukham zuihna hang bek tawh eite in ah Khristian hoih kisuak thei lo hi. Thukham i zuih manin gentehna in ah gam khat i thukhunte na zuihna tawh tua gam mi suak thei mah ding. Ahi zongin ah gam mi hoih na suah theih nading in ah tua thukham i deihna, tua thukham i deihna banga na nuntak ding thupi hi. Tua manin ah Pasian thukham zuihna ah zong Pasian i thukhamte eite in ah ama i thukham i deihna ahi, na Topa na Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na thahatna khempeuh tawh na it in cih leh na lawmte, na vengte na it in cih thukham tungah a kinga ahih mah bangin, tua i lawmte i itna pen Pasian i itna tawh eite in ah i lah ding. Tua Pasian i it a leh i lawmte it in, amaute i phattuamna ding, amaute hoihna phatna ding pen i bawl ding thupi hi. Tua manin ah tangvalpa in ah Topa Jesu kiangah va dongin, Topa aw, na nung kong zuih theih nadingin bang sem ding ka hiam, ci-in a dot tak ciang Topa Jesu in, tua leh thukham na zui khin hiam, ci-in a dot ciangin, thukham khempeuh ka neu a kipanin ah ka zui khin hi, ci hi. Tua khit tak ciang Topa Jesu, tua leh thukham zui khin na hih leh ka nung zui thei ta teh, na ci pah lo hi. Bang na gen thawh lai hiam cih leh, tua hi leh na neihsa khempeuh zuak inla, a sum tawh mizawngte na huh in, tua khit ciangin ah ka nung hong zui in, ci-in ah na na gen hi. Thukham zuihna bek tawh eite in ah mi hoih, Khristian hoih kisuak zo nai lo a, Topa Jesu nungzui taktak kisuak zo nai lo a, thukham i zuih khit tak ciangin thukham i deihna ahi hoihna phatnate i sep ding kisam hi. Tua hoihna phatnate i sep masiah eite pen Khristian hoih, nungzui hoih kisuak zo nai lo hi cih zong i phawk ding kisam hi. Tua manin ah tuni Topa Jesu in ah hih khutzawpa a damsakna sungah amah in ah thukham a palsat hi dek suai loin, tua thukham i deihna a kicingsak ahi. Tua thukham i deihna in ah keimah in ah mite a hehpih Pasian ka hi hi. I want mercy. Keimah in ah hehpihna a deihpa ka hi hi, a ci Topa in ah tuni in ah a dam lo mite, a cimawh a zawngkhal mite hehpih huaisa ahih manin en mawk loin, tua ama i mai-ah om, kikhopna innpi sungah khutzaw a om tangvalpa pen na na damsak hi. A zenzen in ah Topa Jesu in ah ama i hih kikhopna sungah tangvalpa khutzawpa a om lam thei hi napi in a thei lo kingeih kimuhmawh bawl leh zong hi thei, bang hang hiam cih leh Sabbath ni teh hih pen ken bawl thei keng ci-in ah kimuhmawh bawl leh zong hi thei. Ahi zongin ah amah in ah ama i itna pen hih thukham in ah khaktan lo a, ama i itna pen ama i muhna munmun ah khahkhia hi. Tua manin ah Topa Jesu in ah hih Sabbath ni in ah na hoih sep nading ni hi a, mite i nuntakna hutna ding mun hi, hotkhiat nading ni hi cih pen hong theisak hi. Tua manin ute naute, eite in ah hih Topa Jesu i na lamdang lahna Sabbath ni in ah hih damsakna a bawlna tawh eite in ah bang mu thei ding hiam cih leh, Topa Jesu in ah eite a tawntungin ah hong en hong mu hi. I kisapnate hong en tawntung a, a hun a ni ciangtanna om loin ah amah i damsakna in ah a tawntungin ah eite tungah hong luang den hi cih pen i muh ding zong i deih hi. Tua manin tuni Topa Jesu i damsakna tungtawnin ah eite in ah hih Sabbath ni ahi zenzen hangin hih Sabbath ni i ritual-te i zuih sangin ah Sabbath ni ah eite in ah bang na hoih sem thei ding hiam? Hih Nipi ni, ni siangtho ni in ah eite in ah mite i phattuam bang sem thei ding hiam? Pasian tawh kigawm ding hi mah hi. Pasian kiangah thu ngen ding hi mah hi. Pasian kiangah ki-ap ding hi mah hi. Tuate i bawl khit tak ciangin ah tuate i gahte zong eite in ah i gahsak ding thupi hi. Tua manin ah eite in ah Topa Jesu i lamlahna tawh kituakin eite in ah hih a siangtho Nipi nite ah zong eite in ah biakinnte kikhawmin thu ngenin la sa in i om khit banah ama i deihna mah tawh kizui-in tua thukham i deihna ahi na hoih sepna tawh eite in ah hih a siangtho Nipi nite ama hong piak ni naite hun khempeuh ah Topa min a phat thei, Topa gam a tangzaisak i hih theih nadingin ah hanciam ciat ni ci-in ah hih Lai Siangtho tungtawnin ah tha i kipia hi. Tu-in pilna siamna le khuamuhna tawh kisai thu tangkona ngai ni. Tu-in ah keimah Sia William in ah RVA Zomi Tedim tongluan panin pilna tawh kisai thulupi nuai-ah biakna le lai cih thusun dingin ah kong teel hi. Bangzah takin biakna le lai tonkhawm in ah kalsuan khawm hiam cih i phawk ding deihhuai thu khat ahi hi. Hih lai a gelhpa a suahcilna, a khankhiatna lai pen tu-a Zolai hi kha lo hi. Ahi hangin ah Zolai a sin nadingin Lai Siangtho le laibute bulphuh hi. Tua mah bangin mi tampite in mi lai a sin uh ciangin laigelh zia le kammalte zon nadingin Lai Siangtho le labute a kipan, biakna laibute a kipan, biakna laibute siksan uh hi. Mahatma Gandhi in ah bang ci hiam cih leh England gam London khuapi ah thu a genna khatah Lai Siangtho panin pilna le laigelh zia ka sinkhia hi, na ci giap hi. India Constitution a bawlkhiapa Dr. Ambedkar in ah Lai Siangtho panin laigelh zia ding, kampau zat zia ding, thukham gelh zia ding kisin hi, na ci hi. Tua ahih manin Lai Siangthote pen pau zong a siam phadiakte, laigelh zia a siam deuhte, a ngentelte, a pilvangte ahih ding kisam mahmah hi. Tua ahih manin Lai Siangtho teite pen pau zong a siam phadiakte, laigelh zia a siam deuhte, a ngentelte, a pilvangte ahih ding kisam mahmah hi. Pauman kammal dik a cik a man zonna in kinei hi. Tua bangin mi pau, mi laigelhte, Lai Siangtho pan, labu pan, biakna zattang zang labute pan kisin thei hi, ute naute aw. Zolai a khantohna le a man theih nading, a kibat kim theih nading, paizia khat nei-a om theih nading, a khantoh nadingin bangci ding i hi hiam? Kikum lai ni. A masa penin pilna siamna a nei Topa Pasian hi a, amah beel lehang a ci nuam i hi hi. Daniel in Babylon gamah mite pau le lai a sin laitakin Pasian a phawk tawntung hi a, a gam mite sangin pilzaw siamzaw in Pasian in a bawl lamtak i thei hi. British kumpite in ah tuma kum 500 ding lai pekin ah a vaihawmna innpi uh Parliament ah Lai Siangtho phensa in koih den uh a, vaihawmna le kamgupna a neih ding peuhmah ciangin Lai Siangtho sim masa tawntung uh hi. Pasian in amah a beel a muang mite hu-in kemin khangtosak hi, ute naute. A nihna ah Khristian biakna a bulphuh mite in lailam hitaleh leitung khantohna vai khat peuhpeuh ah khangto zaw deuh hamtang uh hi. Eima muhna ciangah zong Zomite sung pan zong Khristian biakna a thupi sima a citak minamte khangto deuh uh hi. Laipilna hitaleh leitung nuntak innten loten dongah zong khangto in picing zaw hamtang uh hi. Khristian biakna a hatna peuhah lailam zong khangto in ah hat zel hi. Hong pai un, kong domto ding hi, a cipa in Pasian hi a, amah a biak Khristiante a domsang hi. A thumna, Pasian zahtakna in pilna kipatna hi, ci-in ah Paunak a lian 1 a neu 7na sungah i mu hi. A pil mite mah in mite itin deihsak a, tua deihsakna le itna mah in ah a khantoh nading lai mah ah panta hi. Lai thei lo, lai nei lo minamte nampil kici thei lo hi. Tu laitakin leitungah Mikang kam in ah laibu kigelh tam pen kha dingin ki-ummawh hi. Mikang kam in ah a kigelh laibute seh thum suah seh khat pen biakna laibu hi zo dingin ah kingaihsun hi. I kim i pam mite lai neihzia en lehang biakna laibu mah tam pen hi. Tua tham loin lailam saite in zong biakna saite ah pangkhawmin kisin tuahin tonkhawmin na semkhawm uh hi. Biakna lai hawm tuamtuamte in lai khantoh nadinga a hoih khat, a manpha khat ahi uh hi. A lina ah biakna in ah mihing lungsung khempeuh a luah, a sutkhia, a khen, a kheuhkhia thu ahih manin biakna laibute ah paunam a manin na citak hi. Biakna vaihawmte in mihing sunglam nuntakna pen a saipi pen uh ahih manin ah a thugelhte uh zong gilin thuka nuntakna laigil sukha tawntung hi. Lai nasepna lo tawh biakna nasepna pen piang thei taktak lo hi. Biakna tawh lai pen tonkhawm den hi, ute naute. Tuhun ciangin mun citengah biakna pawlkhat peuhpeuh in lai tawh nasepna, literature ministry, kiuang bawl hi. Kam tawh mun khempeuh ah kipuak zo lo ahih manin lai tawh kipuak thei hi. Biakna in sunglam mi khangtosakin lai in pualam mi khangtosak hi ci lehang kikhia lolo ding hi. Ei Zomite tua bangin biakna nei loin na om lailai hita zen lehang tuni dong lai zong nei lo mai ding hiang. Tuhun khangnote in a banzomin a khan semsem nadingin ah i makai masate in hong nutsiat kahlei le siksante zui-in husan khawl loin ah i kim i paam mite khanglo khinin eite hong nusia pianpian ta uh hi cih phawkin ah nang na munah kei ka munah Zogam lai tawh i zun ding kisam lua mahmah ta hi. Ute naute aw, Mark Twain ah bang na ci hiam cih leh lai sim thei napi laibu manpha sim tuan lote pen a sim thei lote sangin kimanna nei tuan lo hi na ci hi. Hih in ah lai sim lai theite i thupit zia a genna hi a, lai thei mahmah napi in ah lai sim kei leh a thei lote tawh a kibang ahih mah bangin ah a kuamah ciatin lai mah thupi sa-in lai mah deihin i nuntakna ah hong lamsang ding ahih manin ah a kuamah ciatin hanciam huai ka sakna thu a hong sung ka hi hi. Lungdam mahmah hi. Cidamna tawh kisai ciaptehhuai thu tuamtuamte ngai ni. RVA Zomi Tedim tongluan panin keimah Sister Francisca Ciang Ngaih in cidamna tawh kisai na kal silzel in cih thulu tawh kong gen ding hi. Mihingte pumpi tunga om vante lakah kal zong a thupi mahmah khat ahi hi. Kal in nisima i nek le dawn teng lak pan gu a suak thei ding nate hong hepkhiatsak hi. Tua ahih manin i kal i nasep pen pumpi adingin thupi mahmah hi. Tuhun ciangin mihing pawlkhat a tui dawn uh tawm lua hi. A dangtak uh ciang bekin tui tawmta dawn uh hi. Pawlkhatte bangin tui siang dawn loin coffee le a vot bung cih bangte bek dawn uh hi. Tua bek hi lo, tuhuna i zat dawn theih, nek theih pah, nek le dawnte ah chemical ki-el ahih manin tua chemical-te in i nek le dawnna pan i pumpi sungah hong lutin pumpi ading natna pawlkhat hong puak hi. Tua bangin i nek i dawnte lakah chemical a tam semsem ciangin tua gute hong hepkhiatsak ahi. I kal i nasep hong tam semsem hi. I kal zong sik tawh kibawl hi sam loin si le sa mah tawh kibawl ahih manin nasep a tam ciangin gim thei, tawl thei-in zong sia thei hi. Tua ahih manin nisima i nek ante lak pan a ninteng hong silsak kalin a sawt ciangin a tungah a ninte kikholkholhin tuate hong tam ciangin suang hong suak hi. Tua suang hong lian tektekin a tawpna ah kal hong susia-in kal in na sem thei nawn lo hi. Tua ahih manin hih bang hong pian loh nadingin i kal pen i silzel kul hi. Hih kal sildan zong a lamdangpi hi lo, sum zong tampi bei loin mi khempeuh i hih zawh ahi hi. Ak awmsa lei-in huan ding hi. Tua khit ciang maipuang phel nih suahin tuate min ta inteh na cih ciang sen nannan tawm khah ding. Tua khit ciang thukkhia-in kuang sungah tampaya pum khat sukin tua teng a bei dong ne siang ding. Tua bek hi lo, maipuang meh tui bawl zel lecin zong i kal ading hoih mahmah hi. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen. Amen.